El silencio en Amarna tenía un peso diferente, una promesa fría que se agarraba a tu espina antes incluso del primer rayo de sol. Apenas un susurro atravesaba la penumbra densa de polvo y escombros, un murmullo que parecía dibujar sombras sobre las paredes agrietadas y los ladrillos antiguos que crujían bajo el tiempo. Estabas allí, inmóvil, con los pies descalzos, tocando la piedra fría del suelo, cuyos bordes agrietados parecían una grieta en el mismo tiempo. La luz pálida del amanecer se filtraba tímidamente por una rendija, añadiendo un frío azulado que teñía todo en tonos apagados y susurros. Respirabas el aire seco y terroso, impregnado de la mezcla áspera de arena y polvo que se pegaba a tu garganta cansada. Era un aroma viejo, el suspiro amargo de un pasado que se negaba a soltar su pesa sobre ti. La ruina a tu alrededor, la ciudad olvidada que se aferraba a su silencio, parecía observarte con ojos invisibles. Tus manos tocaban la arena fina, deslizándose lenta y meticulosamente entre los dedos callosos, mientras avanzabas con pasos repasados, cada uno un pequeño pacto con el azar. La textura del polvo, el calor trémulo que escapaba de las piedras al sol, la presencia inaudible pero implacable del vidrio oculto, acechando en las sombras, escondido entre restos que podían destrozar tu piel sin aviso. Un peligro invisible y constante, tan real como la monotonía que te adormecía. Si hoy desesperaríamos porque nuestro móvil se quede sin batería, aquí tú enfrentabas la ira silenciosa de un fragmento invisible que podía atravesar tu piel a cualquier instante. La lentitud era tu arma, la repetición tu condena. Caminabas, inspeccionabas, removías cuidadosamente cada trozo que amenazaba tu integridad, dejando que el miedo se colara en cada pequeño movimiento, en cada pausa para oír el más leve crujido. El viento arrastraba polvo y el eco de tus pies se mezclaba con el susurro de los escombros, mientras tu cuerpo se aferraba a esa rutina casi ritual. De vez en cuando, un destello cálido se colaba en la lejanía, el calor compartido de una fogata, el rumor lejano de voces que contaban historias a medias. Una tregua momentánea en esa continuidad interminable. Era una chispa efímera en la piel dura de la desolación. De repente, el ladrido de los perros cesó. No fue un silencio común, sino uno abrupto, como si la misma sombra hubiese detenido la respiración. Entre vecinos, un intercambio apenas perceptible de miradas tensas brotó. Algo nuevo había registrado el ambiente, una alerta sutil que rompía la cadencia monótona de tus pasos. Antes de que Morfeo te coma entero, revisa rápido si sigue suscrito. A veces desaparece el botón, y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave, como un cojín mullido. Cuéntame en los comentarios, ¿desde dónde me escuchas y qué hora es allí? Esa pequeña señal tuya mantiene vivo este refugio de calma. Gracias por estar aquí. El ladrido de los perros que había cesado de repente dejó un silencio más pesado, como una sombra que se estira y se agarra a tus pasos. El aire, antes solo un susurro de arena y polvo, parecía ahora detenido, expectante, como si la propia ruina te estuviera observando con ojos invisibles, esperando el movimiento que rompería la quietud. Frágil, tus dedos rozaron otra vez la arena suelta bajo ti, esa textura que se colaba entre la piel y dejaba un rastro áspero, casi hiriente, en cada poro expuesto. A lo lejos el sol intentaba abrirse paso,
pero su luz moribunda era un roce tímido, como la caricia lejana de un recuerdo que se desvanece. Tú, sin prisa, comenzaste a desplazarte entre los escombros, con el peso lento y medido de quien sabe que cada paso puede ser la diferencia entre avanzar y retroceder. La piedra bajo tus pies, fría y quebradiza, parecía a punto de ceder, y ese sonido potencial, ese crujido casi imperceptible que anticipaba el colapso, hacía que tu respiración se hiciera más suave y casi contenida, como si temieras perturbar el equilibrio del lugar. El viento levantaba nuevamente la arena fina, esa que juega a cubrirlo todo con su manto pálido, y el roce de esas partículas contra tu piel era un cosquilleo frío que recorría tu brazo, recordándote que cada movimiento era un pacto frágil. El polvo se mezclaba con el olor oxidado de los metales viejos que asomaban entre las ruinas, aromas que se entrelazaban para formar un perfume peculiar, áspero y antiguo, de un tiempo que se negaba a olvidarte. Un destello cálido apareció otra vez, esta vez más cercano, quizás la llama ambarina de una fogata que palpitaba con vida propia entre los restos de una pequeña hoguera improvisada. Sin ser consciente, tus pasos comenzaron a dirigirse hacia ese resquicio de calor y luz, como si un imán invisible tirara de ti con suavidad insistente. Cada movimiento, lento y calculado, era acompañado por el eco sordo de tus pies sobre las piedras, el roce sutil de tus ropas contra el aire quieto, y el leve crujir de fragmentos de madera bajo el peso del silencio. Cerca de la hoguera, apenas visible, la penumbra dibujaba sombras que parecían danzar al ritmo de las llamas. No había figuras, solo sombras que se estiraban, se encogían, rozaban las paredes quebradas con un susurro eléctrico en el aire. Una promesa apenas percibida que te obligó a detenerte y respirar con más profundidad. La brasa lanzaba un calor reconfortante contra tu piel, un contraste salvaje con la fría piedra a tus pies y el aire seco que entumecía tus pulmones. Volviste a bajar la mirada hacia el suelo, donde pequeñas piedrecillas se deshacían lentamente bajo las suelas de tus pies descalzos, recordándote la fragilidad del lugar, la delgada línea que separaba la seguridad del colapso. Tus manos comenzaron a buscar entre los restos con cautela, apartando una y otra vez fragmentos, goteando paciencia y determinación, mientras el miedo se tejía lentamente en cada movimiento, en cada pausa pensada, en cada mirada rápida hacia la oscuridad más allá del círculo de luz. Por un momento, la atención se concentró en una grieta estrecha que recorría la piedra frente a ti, un surco irregular que parecía un latido detenido en el tiempo. La seguías con los dedos, notando la textura desigual, el frío secreto de su interior, y esa sensación de que podría abrirse más, devorarte sin aviso. Tu cuerpo se tensó apenas, la piel erizándose bajo el roce invisible del peligro que parecía observarte en silencio. El murmullo del viento se intensificó, trayendo consigo un olor distinto, más profundo. Humedad encubierta bajo la tierra, una promesa oculta de vida improbable. Casi mecánicamente, seguiste el rastro de ese aroma que se mezclaba con la sequedad de la arena, y ese contraste te llevó a descubrir una pequeña abertura entre dos bloques caídos, un agujero casi imperceptible que invitaba a la exploración, o quizás a la trampa. Tu corazón marcaba un ritmo constante, una campana sutil que resonaba apenas más alto que la escapada de aire entre tus labios. Decidiste avanzar,
pero cada centímetro ganado era escrutado con la paciencia infinita de quien sabe que la apresuración es enemiga. Tocaste las piedras rugosas, sentiste el roce del polvo y la textura áspera de un pedazo de tela vieja que rozó tus dedos con suavidad inesperada, un fragmento humano en medio de la desolación muda. La apertura se ensanchó lentamente. En tu mirada, conforme te acercabas, revelando un umbral oscuro y profundo, un boca silenciosa que parecía tragar la luz del día sin dejar rastro. El frío que escapaba de allí era una ola de resistencia contra tu calor, una oleada oscura que buscaba apoderarse de ti, envolverte y castigarte con la incertidumbre líquida y densa de la sombra. Los escombros crujieron otra vez bajo un peso invisible, y la respiración de la ciudad en ruinas comenzó a hacerse audible. Un suspiro tenue que te invitaba a decidir, permanecer en la seguridad del silencio presente, o adentrarte en el vacío que ahora te llamaba con voz baja y persuasiva. El murmullo lejano de unas voces quebradas, apenas audibles y envueltas en el crujido seco de la madera vieja, llegó a tu oído como un vestigio de un mundo que aún persistía, frágil y olvidado. Tu cuerpo, inmóvil, sintió el peso de esa incertidumbre extendiéndose desde el profundo agujero. No había prisas, solo la lentitud cuidadosa de cada respiración, el roce del polvo que resistía caer y la certeza punzante de que el próximo movimiento podría cambiarlo todo. Entonces, justo cuando la penumbra parecía absorber tu silueta, un ruido distante, muy lejano, pero inequívoco, rompió el sigilo. El sonido de una puerta que se cerraba con dificultad, un eco metálico que pareció rebotar entre las piedras y calar hasta tus huesos. La sombra, que hasta ahora había estado en pausa, pareció tensarse, como un filo tembloroso que anticipaba la llegada abrupta del cambio. Sin saber quién o qué aguardaba al otro lado, tus ojos se fijaron en la negra boca de la abertura, y en ese instante, el silencio en Amarna se volvió más pesado, más denso, anudando el aire a tu piel, esperando que dieras el paso que te consumirá entero. El aire seguía detenido, cargado de una quietud tan pesada que parecía solidificarse en la piel que lo respiraba. Tus ojos se fijaron nuevamente en la oscura abertura frente a ti, esa boca silenciosa que parecía succionar la poca luz que quedaba, envolviéndote en una penumbra más densa que el polvo suspendido en el aire. El frío que escapaba de aquel agujero subía lentamente, enrollándose alrededor de tus tobillos como una serpiente miserable, recordándote que cada centímetro ganado implicaba un desafío mayor. Tus dedos rozaron la piedra áspera a los lados, notando la textura rugosa que resistía al tacto igual que el sitio resistía tu avance. El suelo bajo tus pies, con fragmentos dispersos de roca y tierra compacta, crujía con un susurro tenue que parecía un pacto silencioso con la ruina misma. Avanzaste un paso lento, midiendo cada movimiento con la precisión de quien teme que la menor osadía desate el colapso. El umbral absorbió tu sombra sin protesta, mientras una brisa débil, casi imperceptible, se colaba desde las entrañas del subterráneo, llevándose consigo un aroma a humedad estancada y madera vieja, un perfume entre lo olvidado y lo permanente. Respiraste hondo y el aire se resistió a entrar, pesado y con un sabor a tierra mojada y residuos insalubres. Tus pulmones se llenaron con lentitud, acompañando el ritmo pausado de tus movimientos. La oscuridad fue creciendo a tu alrededor, un manto que bajaba en espiral, envolviendo el borde de tus sentidos
hasta reducirnos a esa frontera en la que lo visible deja de existir para dar paso a la intuición y al tacto. Tus manos tocaron la pared, buscando referencias en un espacio donde la luz se estaba apagando. Cada respiración se volvió un acto consciente. El silencio era absoluto salvo por ese roce discreto, similar a un suspiro atrapado entre las grietas. El piso bajo tus pies parecía un entramado de huesos secos, frágiles, un avispero que gemía bajo el más mínimo peso. Avanzaste cuidadosamente, habitando cada espacio con la ansiedad fría que solo nace del misterio extendido y de la sensación que algo se mueve, lento, justo en el límite de lo imperceptible. El olor a humedad creció, mezclado con un toque metálico que se hizo más acusado cuanto más descendías, hasta que la brisa portadora de ese aroma no solo soplaba, sino que parecía bailar a tu alrededor, insinuando que al final del sendero esperaba algo más que polvo y olvido. A ratos el susurro del aire se unía a un crujido leve y esporádico, que recordaba a ramas secas siendo quebradas bajo un peso invisible. Tu cuerpo encendió un pequeño aviso, tensión contenida, la sensación de que cada sonido era un mensaje en clave, un aviso velado que parecía exigir silencio y cautela. Tus pasos, lentos, se alternaban con pausas al borde del movimiento, cada una ceremonia para escuchar con más intensidad. La sensación de soledad era total, pero no vacía. Había algo allí, aguardando. Tu mano izquierda tanteó en la oscuridad y sintió el roce suave de un trapo viejo, desteñido y frágil, un vestigio humano que por algún motivo parecía reciente. Lo desenrollaste despacio. En el tejido se deslizaba un hilo fino de sangre reseca, ligera y casi invisible al tacto, un recordatorio silencioso del pasado que aún respiraba en esas entrañas. No hubo prisa para seguir, solo la necesidad de estar alerta, de escuchar el latido extraño que parecía surgir desde el fondo de aquel agujero. Esa mezcla inquietante de calma y amenaza envolvía cada uno de tus sentidos, y el palpitar de tu corazón se hizo la única música en medio de la quietud. La capa de polvo que caía de la pared, apenas un suspiro gris al suelo, marcaba el tiempo de tu espera, tan lenta como mortal. De repente, un resplandor tenue comenzó a filtrarse desde lo profundo. Primero, apenas un brillo apagado y luego una luz mortecina, como si una llama moribunda parpadeara en la distancia. Sin moverte, sentiste cómo el calor, pequeño y vacilante, te rozaba el rostro con las caricias súbitas del recuerdo cálido. Ese destello, cálido y fragilísimo, se convirtió en un faro tenue que guiaba tus pasos hacia el interior de aquel silencio antiguo. A cada paso que diste, notaste que la presión del aire cambiaba y que un susurro nuevo se sumaba a la composición del lugar. Un murmullo metálico, un sonido parecido a cadenas rozando suavemente el suelo, o tal vez la fricción de algún objeto moviéndose con cautela en la distancia. Tu respiración se ralentizó, adquiriendo un matiz contenido y reverente, como si el espacio alrededor te exigiera respeto. Llegaste a un tramo donde la luz casi desaparecía y el camino parecía dividirse. Alzaste la mano para tocar las paredes y sentiste una vibración tenue, la misma que acompaña a las estructuras a punto de ceder, pero que sin embargo permanecen firmes, ancladas por la paciencia del tiempo. El eco de esa vibración se extendía y multiplicaba, convirtiéndose en un llamado sutil a la precaución y el silencio.
Tu cuerpo se tensó, consciente de que cualquier movimiento inesperado podría romper la armonía precaria. Sin embargo, era imposible dejarse dominar por el miedo, porque en ese instante comprendiste que la única salida era avanzar. La incertidumbre se volvió compañera inseparable, y la penumbra frente a ti, una invitación muda que demandaba la entrega total. Mientras tus dedos rozaban un umbral más estrecho, la luz del resplandor titilante apareció nuevamente, esta vez más cercana, insinuando formas borrosas y sombras que se quebraban contra un fondo de piedra y madera. El calor era una promesa frágil, el latido persistente que contrarrestaba la negrura. Y justo cuando decidías que aquel paso era inevitable, un sonido seco y breve, como un golpe metálico a lo lejos, se deslizó entre el silencio y vibró en tu piel, despertando un frío instantáneo que descendió desde la nuca hasta el calzado. La sombra parece contener la respiración una vez más, preparando el terreno para lo que viene. En el eco de aquella atmósfera suspendida, tu cuerpo se supo parte del pasado y del porvenir a la vez. El paso estaba dado, solo faltaba cruzar el umbral que ahora te miraba, con ojos invisibles y la promesa del abismo que espera. El abrigo oscuro se extendía ante ti como un pozo sin fondo, tragando la poca luz que quedaba cerca de la abertura. Respiraste con cautela, sintiendo el aire, pesado y húmedo, que se enroscaba en tus pulmones con el sabor rancio de la tierra mojada y la madera vieja. Tu cuerpo se movía con la lentitud de una sombra, cada paso programado para evitar cualquier ruido que pudiera interrumpir la calma tensa que llenaba el espacio. Un equilibrio precario entre lo visible y lo oculto. Las paredes, ásperas y húmedas, rozaban tus dedos con la textura irregular del tiempo olvidado. Cada grieta parecía contar una historia muda que tu tacto apenas alcanzaba a percibir, y el frío de la piedra se filtraba lentamente bajo tu piel, clavándose en tus huesos como un susurro glacial. Avanzaste unos pasos más, con el eco amortiguado de tus pisadas mezclándose con el crujido distante de restos de madera que parecían resentirse ante tu presencia. El resplandor vacilante se acercaba, tímido, como la respiración entrecortada de un ser dormido. Lo que al principio parecía un simple destello, se transformaba ahora en una luz mortecina que se colaba entre las sombras, jugando con los contornos borrosos de un pequeño espacio al final del túnel. Allí, el calor que emanaba de aquella llama temblorosa acariciaba tu rostro con caricias suaves que contradecían la brutalidad del entorno. De repente, el silencio pareció palpar con dedos invisibles cada una de tus respiraciones, convirtiéndolas en sonidos demasiado pesados para el espacio cerrado. Tus ojos se acostumbraron lentamente a la penumbra creciente, distinguiendo formas que se quebraban y se alargaban como figuras imposibles en una coreografía tenue. El olor a humo viejo se mezclaba con el aroma pegajoso de la humedad, creando una atmósfera que se pegaba a la piel como una segunda capa, pesada y persistente. Tu mano izquierda sintió la aspereza de un trozo de tela antigua, mientras la derecha se apoyaba con firmeza contra la pared, buscando equilibrio en esa tierra móvil y precaria. La incertidumbre crecía con cada centímetro conquistado, una presión invisible que se apretaba contra tu pecho,
y ralentizaba tu ritmo cardíaco, como si la misma oscuridad intentara absorber no solo la luz, sino también la voluntad que te impulsaba adelante. A cada paso medido, el polvo caía lentamente, dejando tras de sí un rastro efímero que desaparecía con la delicadeza de un recuerdo fugaz. El sonido ocasional de un metal rozando la piedra mantenía tu atención, recordándote que no estabas solo en aquel vacío interminable. Te detuviste un instante, respirando con concentración, mientras escuchabas el eco distante y enmarañado de un susurro metálico. Algo más que el viento jugando entre las grietas. Era un ruido sutil, casi imperceptible, pero lo suficientemente constante para dibujar una línea tensa entre el presente y el posible peligro. La brisa fluctuaba en torno a ti, una caricia fría que alternaba entre la paciencia del tiempo detenido y la alerta incómoda de una presencia oculta. El trayecto se estrechó súbitamente. Tus dedos rozaron superficies irregulares mientras te desplazabas con cuidado, sintiendo cada relieve y cada grieta como si fueran heridas antiguas a punto de sangrar. La penumbra se hizo más densa y el espacio más claustrofóbico. El aroma a humedad se mezcló con un dejo oxidado, como si la metralla del pasado aún esperara atraparte en su telaraña invisible. Un ligero temblor recorrió el suelo, un murmullo sordo que resonó a través de la piedra y que te obligó a frenar hasta que tu respiración se fundió de nuevo en el silencio. Entonces, un murmullo profundo se hizo presente, como un latido lejano que parecía brotar desde las entrañas mismas del lugar. Era un sonido apenas audible, pero resonante, un aviso que se coló por debajo de tu piel y activó una tensión primitiva en tus músculos. La sombra callada que te acompañaba pareció vibrar con aquella señal, como si respondiera a una llamada muda que marcaba el ritmo de la incertidumbre. Sin apartar la mirada del punto oscuro más allá de tu alcance, un pulso cálido recorrió tu cuerpo. La fragilidad de esa luz distante se volvió refugio y amenaza al mismo tiempo. Estabas atrapado en ese instante suspendido, en la fina línea que separa la supervivencia de la caída, con cada gesto pesado de significado y riesgo. Tus dedos se aferraron a algo inesperado, una cuerda vieja y desgastada que pendía con lentitud, vibrando apenas en la corriente invisible del aire. El tacto áspero contra tu piel desnuda trajo una oleada de recuerdos y preguntas sin respuesta, un eco de vidas que no terminaban de apagarse. Entre las sombras, la cuerda parecía invitación y prisión a la vez, una frontera entre lo que conoces y lo que temes ser descubierto. Más allá, los murmullos metálicos se convirtieron en un sonido claro, pero todavía distante, como cadenas arrastrándose con cuidado sobre el suelo frío. Y justo cuando el pensamiento de retroceder se colaba en ti, el silencio rompió súbitamente con un choque seco, una puerta cerrándose con lentitud brutal, como si el tiempo mismo hubiese sonado un gong a la llegada de alguien o algo que aguardaba al otro lado. El aire vibró, conteniendo el aliento contigo, y la oscuridad volvió a tomar forma, esperando el siguiente paso que podría devorarte entero. El eco metálico del golpe seco que cerró la puerta se dispersó lentamente, diluyéndose entre las paredes ásperas y húmedas, dejando atrás un silencio aún más denso,
Tu cuerpo siguió aferrado a ese lugar oscuro, donde la penumbra había crecido hasta envolverte como un manto pesado, frío y húmedo. Respiraste con cuidado, sintiendo cómo el aire rancio acariciaba tus pulmones, cargado del olor pegajoso y persistente a tierra mojada, madera vieja y un tenue rastro de humo consumido. Cada inhalación era una lucha contra la opresión del ambiente, una vigilancia silenciosa para que el frágil equilibrio se mantuviera. Tus pasos, lentos y mesurados, se deslizaron con precisión calibrada sobre el suelo rugoso, entre montones dispersos de piedras quebradizas y restos de madera podrida que parecían susurrar bajo tu peso. El roce de tus dedos contra la pared revelaba texturas irregulares, surcos que acariciaban la historia muda de ese espacio olvidado. Tomaste cada centímetro con reverencia. Un tropiezo, un ruido excesivo, sería la ruptura de una frágil armonía que parecía sostenerse apenas por una voluntad invisible. Una brisa fría se coló desde las profundidades, trayendo consigo un murmullo que se mezclaba con el crujido leve de los escombros. Era un sonido sutil pero persistente, un latido apagado que hacía temblar tus sentidos. Esa vibración diminuta se aferró a ti como una llamada muda, girando en el aire y repitiendo una pregunta sin respuesta. Tus ojos, aún adaptándose a la oscuridad creciente, distinguieron una sombra que se movía de forma imperceptible en el límite de tu visión, obligándote a detener el avance por un instante. Mantener la calma era crucial. Inspiraste profundo, dejando que la quietud llenara cada vacío dentro de ti, siguiendo el lento compás de la respiración que comenzaba a fundirse con ese silencio expectante. Tus dedos encontraron la cuerda vieja que colgaba en el muro, áspera y dura, pero firme. El contacto con aquella textura desgastada fue un ancla, un punto fijo en medio de la incertidumbre líquida que te envolvía. Aferrarte a esa cuerda fue como sostener un último hilo de realidad en un mar de sombras que se espesaban. Avanzaste unos pasos más, y el espacio se estrechó. La oscuridad se tornó opresiva, una pared invisible que se alzaba para retenerte o acoger tú. Entrega. El olor se hizo más intenso, un perfume denso a humedad y hierro oxidado, como un recuerdo antiguo de sangre y madera. Caminaste con suma cautela, consciente de que cada movimiento descubría una nueva textura en las paredes. Cada grieta era una lágrima congelada en la memoria de la piedra. El brillo vacilante de la llama lejana reapareció, ahora más cercano e intenso. Esa luz débil y temblorosa se colaba a través de un resquicio, dibujando contornos inciertos de figuras que se quebraban y extendían, huellas efímeras que danzaban silenciosas contra el frío desnudo del lugar. El calor llegó en oleadas suaves, rozando tu piel con delicadeza, un suspiro tibio en medio del viento helado que recorría el túnel. Tus sentidos, entrenados para detectar hasta el más mínimo cambio, percibieron el murmullo metálico al otro lado. Más claro y definido, el sonido se parecía a cadenas deslizando lentamente su carga sobre el suelo frío. Un rumor que creaba una línea tensa entre la amenaza y la supervivencia. No había certezas, solo la expectativa que alimentaba cada célula de tu cuerpo, tensando músculos invisibles y llevando tu respiración a un susurro contenido. Pausaste, sintiendo la presión constante del aire húmedo, que ahora parecía a punto de colapsar sobre ti.
arrastrándote hacia un abismo inminente. El polvo que caía al suelo en pequeñas cantidades se convirtió en una especie de metrónomo silencioso, marcando el tiempo lento de ese instante suspendido. Cada grano que se posaba era un recordatorio de la fragilidad de tu paso y del equilibrio delicado entre permanecer y avanzar. Un leve estremecimiento recorrió el piso bajo tus pies, como si la ruina misma respirara a través de sus heridas. Esa vibración se extendió y se contrajo, una señal sutil que activó un instinto ancestral, la certeza visceral de que algo más aguardaba, expectante en las sombras profundas. Seguiste adelante, cada movimiento cuidadosamente programado para no alterar la armonía precaria que sostenía ese espacio. Tus dedos rozaron un objeto más bajo, olvidado, un fragmento de tela absorbida por el tiempo y la oscuridad. La textura rugosa y resquebrajada transmitió un mensaje mudo. No era un sitio solo de olvido, sino también de presencia. Algo o alguien había estado allí, dejando su huella callada, una historia escrita con tinta invisible sobre el polvo y la piedra. A medida que continuaste, la llama finalmente se reveló en todo su tembloroso esplendor, iluminando un pequeño altar improvisado, cubierto con restos de objetos oxidados y cenizas casi frías. El calor reclamó un espacio en tu pecho, un oasis breve en la extensión helada y desolada que conocías. Por un momento te permitiste sentir un suspiro de alivio, un requiem silencioso para aquella batalla interminable contra la oscuridad. Pero esa tregua fue breve. Un golpe sordo, lejos pero cercano, resonó con fuerza contra las paredes, reverberando en tus huesos y disparando una oleada de adrenalina contenida. El eco rompió la quietud y todo el espacio pareció contener el aliento, listo para un cambio que sabías inevitable. Te detuviste en el umbral, la mirada fija en la llama vacilante y el altar efímero, consciente de que más allá, en esa negra boca que todo devora, el siguiente paso era también la última frontera entre el pasado que aún susurra y el vacío que se traga la luz. En la oscuridad, una sombra inmóvil aguardaba, como si la misma ruina te retara a cruzar su umbral, enviando una promesa fría y precisa. No hay retorno para quien avanza sin miedo, pero tampoco para quien se queda atrapado en el silencio eterno. El calor de la llama temblorosa se convirtió en un faro tenue que trazaba sombras inquietas sobre la piedra húmeda, una danza silenciosa que parecía cobrar vida ante tus ojos acostumbrados a la penumbra. El aire fresco de la bóveda subterránea te envolvía en un abrazo denso, cargado del aroma penetrante a tierra mojada y madera quejumbrosa. Cada inspiración recogía el sabor ácido del olvido, ese hedor a recuerdos atrapados en la humedad y el polvo, que lentamente se pegaban a tu piel y se filtraban hasta los huesos. Tus manos seguían el contorno rugoso de la pared, esa superficie irregular que cantaba historias sin palabras, mientras tus dedos tanteaban con cautela, evadiendo astillas invisibles que amenazaban con quebrar la tibieza que con tanto cuidado habías creado en tu pecho. El eco sordo de tus pasos se fundía con el crujido callado de los escombros, un ritmo paciente y marcado, como el latir tenue de un corazón cansado que sabe que cualquier precipicio está al alcance de su siguiente aliento. Cada centímetro ganado en ese espacio estrecho parecía un triunfo silencioso,
pero también un riesgo. No había luz más allá de ese resplandor oscilante que te reclamaba, y la oscuridad se extendía como un manto líquido, invitándote a sumergirte, pero también a detenerte. Sentiste el frío que subía desde el suelo, rozando tus tobillos como una vigilia despiadada, recordándote que el silencio tiene peso y que la espera puede ser tan cortante como la más afilada de las hojas. Por un momento, observaste cómo la llama se hacía más intensa, un brillo ámbar que lanzaba destellos cálidos y efímeros sobre las superficies decaídas. Tus párpados parpadearon y ese resplandor pareció materializar figuras informales, siluetas desgarbadas que se estiraban y se encogían con un lento suspirar. No había presencia humana visible, pero la atmósfera llevaba consigo una insinuación ineludible de vida. Tu pecho se apretó ligeramente, una mezcla de alivio y alerta que se tejía junto con el aroma persistente del humo viejo. La humedad del aire pútrido se volvió más densa y un leve murmullo metálico surgió desde más allá del lecho de luz. Sonaba como cadenas deslizándose pesadamente sobre el suelo frío. Un susurro insistente que parecía invitarte a escuchar con más atención, a estar más alerta. Tu respiración se hizo más pausada, un suspiro contenido que acompañaba cada uno de tus movimientos, tan medidos como rezos al eco vacío de este santuario de ruinas. Al avanzar, el espacio se estrechó notablemente, y tus dedos rozaron superficies aún más agrestes. La textura era cruda y deshilachada, como si las paredes conservaran la herida abierta de un tiempo roto, un recuerdo que apenas podía sostenerse sin desmoronarse. El aroma a hierro oxidado se hizo más penetrante, mezclándose con la humedad para conformar un perfume áspero que se incrustó en tu garganta cansada y le dio un sabor metálico a cada respiración. El suelo bajo tus pies se estremeció sutilmente, como si la misma ruina respirara, una señal sigilosa e implacable que tus sentidos aprendieron a reconocer como un aviso. Siguió entonces un sonido profundo y lejano, un latido casi inaudible que parecía surgir desde las traumáticas entrañas del lugar. Esa vibración se desenredaba lentamente en tu cuerpo, activando una tensión primitiva que hacía que tus músculos se tensaran en silencio. La sombra que te acompañaba desde siempre se aglomeró con ese pulso, volviéndose una entidad cada vez más palpable, un guardián invisible, un susurro petrificado en el aire denso del túnel. Tus dedos, apenas visibles en la penumbra, toparon con una cuerda vieja y áspera, colgando perezosamente, como una extensión de aquella sombra. Su tejido te transmitió un mensaje silencioso. No estabas solo en esta espera eterna. Había un eco de vidas que se negaban a ser devoradas por el olvido, un rastro inteligible que se diluía en el polvo y la oscuridad. Aferrarte a ese hilo rugoso fue como sostener un último vestigio de realidad firme, un ancla en medio de la descomposición lenta del tiempo. Más allá yacía la llama, más cercana y viva, filtrándose a través de un resquicio en la piedra. Al iluminar ligeramente formas fragmentadas sobre un altar improvisado, dibujaba sombras inestables de objetos oxidados y cenizas casi frías, reliquias silenciosas que parecían susurrarte con la voz apagada del ayer. El calor fugaz que emanaba
te rozaba como un suspiro tibio, un instante de tregua en la mudez hostil que se acababa de convertir en tu mundo. Sin embargo, aquella tregua se rompió de repente. Un golpe seco, lejano pero persistente, reverberó con crudeza por las paredes, atravesando tus huesos con una descarga inesperada. El eco de ese ruido destrozó la calma, envolviendo el espacio en una quietud aún más densa. Tu cuerpo, suspendido en la incertidumbre, respondió con un espectro de adrenalina silenciosa que electrificó cada fibra de tu ser. Tu mirada no se apartó del altar ni del resplandor vacilante. Sabías, sin palabras ni certezas, que el próximo paso sería la última frontera, el punto donde el pasado con su murmullo insistente y el abismo oscuro que devora la esperanza se encontrarían. La penumbra se volvió más densa, y una sombra inmóvil pareció surgir desde la profundidad, como un amuleto sombrío que te retaba a cruzar ese umbral. Y en ese instante exacto, cuando el silencio se volvió absoluto, un leve sonido permaneció, un suspiro, quizás un aliento detenido, o la promesa de algo que aún aguarda, paciente, tras la puerta invisible. El golpe seco, como una exhalación resonante que atravesaba las entrañas del túnel, quedó suspendido en el aire junto con tu respiración. Tus dedos permanecían aferrados a la cuerda gruesa, aquel hilo áspero que parecía conectar tu cuerpo con el muro, y tal vez con algún eco fragmentado del tiempo perdido. La llama vacilante, a unos pasos más allá, proyectaba sombras que no terminaban de formar figuras, abonando una inquietud que te rozaba la nuca con la ligereza de un presagio inevitable. Tomaste el pequeño respiro que el espacio te permitía, sintiendo el sabor de tierra mojada y cenizas en cada bocanada de aire frío que circulaba lentamente alrededor de tu pecho. El tiempo allí parecía dilatarse, como si ese instante pendular se hubiera convertido en una pausa infinita entre el ayer roto y el paso decisivo que se aproximaba. Bajo tus plantas la textura quebradiza del suelo resistía a cada paso con un susurro de abandono, recordándote que la ruina aún estaba viva en su fragilidad y que cada avance era un delicado juego con el desgaste. Avanzaste, lento y deliberado, con la piel de tus brazos rozando la humedad que colgaba entre las grietas rancas y oscuras. Tus ojos, acostumbrados ya a la penumbra acogedora, intentaban delinear con precisión los contornos de aquel espacio. Percibiste cómo la madera vieja en el altar cedía a los latidos del silencio, una vibración sutil que se mezclaba con el ruido metálico lejano, semejante a cadenas lejos deslizándose contra algo invisible. El tacto de la cuerda pareció recordarte que no estabas ahí para contemplar, sino para resistir, para tejer una danza lenta de paciencia y vigilancia. En ese retazo de olvido, el aroma denso a hierro oxidado y tierra húmeda se intensificó, como un manto que se extendía para envolver todo a tu alrededor. Cada inhalación despertaba una emoción contenida, una mezcla de urgencia y una pausa ancestral que nublaba los sentidos y los afinaba al mismo tiempo. Las sombras avanzaban contigo en el juego silencioso de luces y tinieblas, siempre un paso atrás, pero siempre presentes, persistentes y vigilantes. Cuando la llama brilló un poco más fuerte, la escena se definió con delicadeza. Pequeños objetos oxidados reposaban sobre el altar improvisado. Cenizas aún tibias dejaban un calor leve en el aire estancado. Tus dedos rozaron con cuidado la piedra fría
que formaba el borde del pedestal, descubierto a medias entre los escombros. La textura era rugosa, fragmentada, y en su superficie se dibujaban marcas antiguas, como cicatrices de un tiempo que ahora solo respiraba en ese espacio olvidado. Recordaste entonces que no era solo un lugar sin vida, sino un capítulo suspendido, una página sin cerrar que esperaba ser leída con la paciencia del que sabe que la derrota está tan cerca de la esperanza como el día de la noche. Tu cuerpo se movía con la lentitud y el peso de la certeza. Cada paso era un pacto con el polvo, con el silencio y con la posibilidad latente de que algo allá afuera hubiera cambiado también. El resplandor de la llama se volvió casi un refugio en medio de un vacío creciente que se extendía más allá del túnel, envolviendo con su sombra el umbral invisible que aún no te atrevías a cruzar. La mezcla de calor, suave y frío, descendente, era un recordatorio del balance frágil que te mantenía allí, suspendido entre la duda y la determinación. Un pequeño crujido rompió la distribución del aire. Una piedra se desplazó con lentitud, callada por el peso invisible del tiempo. Tu mirada se posó allí, en ese punto donde la penumbra parecía más densa, y tus sentidos se tensaron con un temblor contenido. El espacio que antes parecía detenido, ahora parecía respirar, inflarse y contraerse en un ritmo apenas perceptible. El lamento distante del viento comenzó a colarse una vez más, trayendo consigo partículas finas que se posaban quietas en tu piel, recordándote que la espera es un tiempo duro y exigente. Sin apartar la atención del altar, sentiste que la sombra estaba más cerca, como si una presencia invisible se hubiera acercado, aguardando. Detrás de la penumbra, tallando un lugar para sí entre la mudanza lenta de las paredes. Una tensión tenue, como un abrazo helado que busca sumergirte, envolvió tus hombros y cerró el mundo en un instante que parecía suspendido. El eco metálico de las cadenas empezó a marcar un pulso, un compás oscuro y paciente que parecía guiar cada respiración, cada pausa, cada pulso en tus venas. Tus dedos comenzaron a subir por la cuerda, una escalada silenciosa que se tornó en un rito. Cada centímetro conquistado mostraba texturas nuevas, rugosidades y asperezas, testigos mudos de la historia secretamente vivida bajo esa bóveda oculta. A tu alrededor, el silencio se volvió un manto vibrante, cargado de expectativas y ecos distantes. La oscuridad parecía a punto de abrirse, y en su umbral el calor de la llama parpadeaba. Con un aire de última bienvenida, un suspiro ahogado casi imperceptible flotó en la atmósfera, como una advertencia o un saludo secretamente esperado. Tus ojos captaron por un segundo un movimiento fugaz, una sombra que se fundía con otra, apenas una señal, una brisa que desplazaba el polvo y hacía bailar las partículas con un ritmo callado. Sin embargo, ese gesto fue suficiente para que una nueva ola de tensión se hundiera en tu pecho, y justo cuando el mundo pareció detener su latido, otro ruido irrumpió, esta vez cercano y profundo. Un gruñido bajo, apenas el murmullo lastimado de un animal o quizás un vestigio atrapado entre las paredes. La sombra inmóvil que te aguardaba parecía vibrar con esa nota, preparándose para revelar algo que ya no se podía ocultar. Tu sombra, tu historia y el abismo se encontraron en ese instante exacto.
justo antes de que tus dedos sintieran el borde invisible del umbral que aguarda, con la paciencia helada de lo inevitable, el próximo paso que marcará la frontera entre la luz y la noche. El frío que se arrastraba desde el suelo subterráneo parecía abrazar tus tobillos con la misma insistencia con la que la sombra se negaba a soltarte. El resplandor ámbar que temblaba frente a ti se elevaba como un suspiro vencido, iluminando por un instante las grietas húmedas y las superficies carcomidas de la bóveda. Respiraste con calma, sintiendo cómo el aire pesado y cargado a tierra mojada llenaba lentamente tus pulmones, cada inhalación un acto deliberado contra la opresión silenciosa que te envolvía. Tus dedos se desplazaron con cuidado sobre la pared rugosa, amasando el frío de la piedra, mientras medías cada movimiento con la tensión concentrada de alguien que sabe que no hay margen para errores. El murmullo metálico, ese sonido sutil de cadenas arrastrándose sobre el suelo, se volvió más claro, como un latido lento que marcaba el paso del tiempo detenido. Tu pie pisó con delicadeza un fragmento débil de madera, que jubilosamente cedió con un crujido sordo, casi un eco de advertencia, y tu cuerpo se tensó aún más en una coreografía de precaución. Al avanzar, la penumbra parecía tragarte poco a poco, una marea negra que lamía las orillas de tu visión y apagaba sin piedad la luz vacilante. El aroma espeso a hierro oxidado se mezclaba con la humedad pegajosa que se hacía más densa junto con cada centímetro conquistado, empapando tu ropa con un frío pegajoso que se filtraba hasta los huesos. La cuerda vieja, áspera contra tus yemas, seguía siendo el único punto firme y seguro en medio de aquella oscuridad líquida y enrarecida. Un segundo crujido quebró la quietud, esta vez más cercano, como una roca pequeña que se desprendía al otro lado del corredor oculto. Detuviste el avance por un instante, dejando que la respiración se suavizara, tus oídos afinándose para distinguir cualquier mensaje en el aire denso. Nada más que aquel susurro, y luego el respiro pausado del túnel, que parecía aguardar, quieto, como un animal acechando en la penumbra. Tus pasos prosiguieron lentos y ceremoniales, cada uno una promesa silenciosa grabada en el susurro del polvo al caer. El calor que emanaba de la llama titilante creció con sutil insistencia, una caricia fugaz que contrastaba con el frío mórbido que te impregnaba. Mientras te acercabas, las sombras se alargaban y se quebraban, figuras etéreas que parecían danzar con un ritmo propio, una coreografía suspendida entre la fragilidad de la luz y el peso de lo oculto. Los restos de aquel altar improvisado surgieron entonces ante tus ojos, objetos oxidados y cenizas aún tibias, dispuestos con la solemnidad de un ritual olvidado. Tus dedos rozaron la piedra, atravesada por el tiempo, notando las hendiduras y los surcos que contaban relatos mudos, huidizos como fantasmas. Un suspiro tenue atravesó el aire, un eco viejo que parecía reverberar desde las entrañas del lugar, como un lamento atrapado entre las grietas. Mientras examinabas con atención, un detalle nuevo captó tu atención, un sutil hilo de humo abandonando lentamente las cenizas, ascendiendo con lentitud
como un recuerdo que se niega a morir. El calor tibio que surgía de la brasa adhería por un instante una calidez milagrosa a tu pecho, un refugio efímero que contrarrestaba la humedad helada que pesaba en el ambiente. Entonces, un estremecimiento bajo tus pies alertó a tus sentidos, un temblor bajo la piedra que vibró como un suspiro profundo y hondo. El eco metálico de las cadenas se hizo más insistente, resonando contra las paredes húmedas en un compás lento y pesado. La atmósfera suspendida pareció contraerse. El aire tejió una red densa de tensión y silencio roto apenas por los sonidos implacables del desconocido mundo que te acechaba. Tus ojos, bien adaptados a la oscuridad, atraparon un movimiento fugaz en el límite de tu visión. La sombra pareció adoptar una forma más definida, un murmullo de presencia que se acercaba desde el fondo del túnel. Tu corazón se ajustó a ese nuevo ritmo, un tambor lejano que resonaba en las entrañas de tu cuerpo, mientras el aire frío se pegaba con insistencia a tu piel. Deslizaste los dedos un poco más arriba por la cuerda, buscando una estabilidad que tenías que mantener a toda costa, y en esa oscilante tensión se abrió ante ti una bifurcación casi imperceptible en el camino. Un resquicio oscuro que parecía tragar la escena, una boca que esperaba para devorar lo que osara acercarse al límite. La llama del altar dejó de ser un refugio cálido y se convirtió en la última frontera, un faro trémulo que dibujaba la silueta inquietante de lo desconocido. El cuero viejo y agrietado de tus dedos empató por un instante con el latir del lugar, y un sonido seco resonó a lo lejos, tan abrupto como un batir helado de alas invisibles. Esa señal descendió por tu nuca, un escalofrío que se esparció entre las vértebras y estremeció la fragilidad de tu postura. El eco quedó suspendido en la penumbra. El silencio se apoderó del aire una vez más, pero ahora diferente, cargado, expectante, como si todo el túnel contuviera el aliento y aguardara el movimiento con el que tú decidirías abrir la puerta que ya no tenía retorno. En ese instante, cuando la llama vacilante parecía una promesa y una amenaza a partes iguales, un sonido sutil emergió detrás de ti, un susurro leve, imposible de discernir, pero inconfundiblemente humano. Un eco que quebraba la soledad y que reiniciaba la cuenta hacia un destino que eras el único capaz de alcanzar. Y justo cuando tus ojos se fijaban en la oscuridad ajena, el vértigo del abismo te atrapó sin aviso, dejando el próximo paso flotando como una pregunta suspendida en la noche eterna. La luz cálida de la llama titilante parecía al fin apartar el manto oscuro que te envolvía, aunque el aire aún mantenía esa densidad casi tangible que recordaba el peso de lo no dicho, de lo inconcluso. Con cada paso que diste dentro de esa bocanada de sombra y recuerdo, sentiste que el silencio, que durante tanto tiempo había sido un compañero frío y distante, entregaba lentamente sus secretos más antiguos. El altar ante ti, con sus objetos oxidados y cenizas que casi respiraban un último suspiro, no era solo un vestigio de abandono, sino un testimonio silente de vidas que, aunque olvidadas, aún tenían voz. Acariciaste la piedra con una mezcla de reverencia y melancolía, como si al tocarla también tocaras a quienes una vez se debatieron en aquel espacio, atrapados entre la esperanza y la ruina. Aquello no era solo un final, sino un puente invisible que unía el ayer con el hoy.
El eco metálico de las cadenas se suavizó hasta perderse, y con él se disipó la tensión que te había mantenido en anticipación. Respiraste profundo, y por primera vez en horas, la opresión en el pecho cedió, dejando espacio para que el latido tranquilo de tu cuerpo volviera a marcar el ritmo. La oscuridad ya no parecía una amenaza insuperable, sino un sendero que, aunque incierto, ofrecía posibilidad. La vieja cuerda, aún bajo tus dedos, era un símbolo de esa conexión frágil pero firme, de la resiliencia que habita. Incluso en los rincones más olvidados, subiste la mirada hacia el distinto resquicio por donde la llama se colaba, iluminando tenuemente un pequeño pasillo que se extendía más allá. El alma del lugar parecía respirar junto contigo, y el frío se tornó en calma profunda, arrullándote con la promesa silenciosa de que el ciclo podría cerrarse allí. De repente, desde la penumbra, una corriente fresca recorrió el pasillo, deshaciendo en pequeños remolinos el polvo que flotaba en el aire. Aquel movimiento suave fue como un susurro que acarició tu piel, una invitación a dejar atrás el miedo y reconocer que incluso en la desolación, la historia podía encontrar su término y su luz. La incertidumbre que pesaba sobre tus hombros comenzó a disiparse en cada latido, y el espacio que antes se presentaba opresivo y cerrado se abrió ante tu mente como un lienzo donde pintar el cierre necesario. No había prisa ni urgencia, solo el ritmo pausado de quien sabe que la verdadera fuerza está en la paciencia y la aceptación. Retrocediste un par de pasos, dejando que la llama se convirtiera en el faro que guiaba esa última mirada hacia el pasado. Visualizaste las sombras alargadas danzando en silencio, corazones invisibles latiendo desde la penumbra de las piedras viejas. No eran fantasmas hostiles, sino guardianes del tiempo, ecos amables que finalmente respiraban con tregua. Tomaste un suspiro que se sintió como la primera bocanada de aire fresco después de un largo encierro. La fragilidad del momento se transformó en fortaleza serena. El aliento contenido se expandió en calma y gratitud invisible. El muro que parecía eterno ante tus ojos se había tornado un umbral, no de miedo, sino de conclusión y posibilidad. Dejaste caer la mano suavemente sobre la cuerda, permitiendo que su áspera textura te recordara que todo duelo tiene un final y que cada silencio alguna vez ha hablado. Lo que descubriste en el corazón de aquel silencio no era la ausencia, sino una resonancia profunda que te acompañaría mucho después de abandonar ese lugar. Tu sombra, finalmente fundida con la luz trémula, se estiró una última vez antes de sumergirse en la serenidad que envolvía el espacio. La puerta invisible entre el pasado y el presente se cerró en tu mente, y con ella el peso congelado de los años cedió a un sueño tranquilo, a una aceptación cálida que calaba hasta los huesos. Avanzaste hacia la salida con pasos lentos, cargados de la suavidad que solo la paz restaurada puede otorgar. Al cruzar el umbral hacia el aire fresco, el sol comenzaba a despuntar con colores suaves, pintando las ruinas con tonalidades doradas y rosadas. Era un amanecer antiguo y a la vez nuevo, un recordatorio de que toda oscuridad tiene su luz y que aún en lo olvidado,
la vida se vuelve a abrir paso. Respiraste el aire libre, fresco y lleno de promesas, dejando que cada poro se impregnara de ese respiro salvador. Por un instante, el pasado y el presente parecieron fundirse en una melodía silenciosa, un acorde final que resonaba más allá del tiempo. Mientras te alejabas, la ciudad en ruinas parecía susurrar un adiós no triste, sino agradecido, como quien despide a un viejo amigo. Y en ese susurro envuelto en polvo y viento, comprendiste que el verdadero final no era el silencio absoluto, sino la quietud que llega después de la tormenta, la calma que acoge y cobija. Así, bajo el cielo que lentamente clareaba, y el eco lejano de nuevas historias por contar, tu historia en Amarna encontró su cierre dulce y firme. El peso congelado se había convertido en un suspiro y la sombra que te envolvía en una manta tibia que al fin te dejaba descansar. Y ahora queda solo dejarse llevar por ese último latido suave, ese susurro amante de la quietud, hasta que el sueño te tome en su abrazo sin prisa, profundo y benigno, porque en ese abrazo, en esa entrega serena, está la promesa de continuar, de renacer y de algún día volver a abrir los ojos al mundo, más ligero, más fuerte y en paz.